Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini seg Tizi Uzzu ɣer tedwilt akini i twulfem, i nwulef, nettawi-tt-id mkul ass akkagi ɣef tameddit n wass, ɣef, neɣ deg yiḍ, ɣef 9 n yiḍ mkul ass, nettawi-d isallen icudden ɣer la JSK d wayen d-iḍerrun dakini di temdint n Tizi Uzzu, sans formalité, ad nehder ɣef kra n tlufa, ladɣa tamsalt yeɛnan Crif Mellal akk d la FAF, attan trekkem teswiɛt gar snat tamiwin, win yenna-d wid rran-d, wid rran, tamsalt ur neẓri ara wanda ara tessiweḍ, ad d-nawi fell-as, ad d-nawi ar wanda tessaweḍ, d acu i d-yellan, d acu ay yezmer ad d-yeḍru. Tzemrem ad d-tikim, u ad d-tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. I awen-iniɣ mreḥba yes-wen, azul fell-awen, c'est un plaisir i d-mlaleɣ yid-wen. Nesɛa cwiya un petit retard de quelques minutes ɛla ǧal yiwen un problème technique i tikkelt nniḍen. Nettmenni kan ur d-yettuɣal ara ar zdat, aɣ-yeǧǧ ad nkemmel tadwilt akini, ma ulac daɣen ad tt-negzem akken negzem kra n tedwilin i nexdem uqbel. Tamezwarut, asali amezwaru d win yessefraḥen, akka ara d-twalim di tteswira-yakini, tura kan dɣa i d-teffeɣ sɣur la JSK, i d-yeqqaren belli alɛab Ucci atan yesɛedda l'opération, akka t-id-tettwalim netta akked Docteur Ǧaǧwa, ṭṭbib neɣ amejjay neɣ ṭṭbib i yettabaɛen tarbaɛt n ddabex uḍar la JSK. Ihi atan Ucci yexdem l'opération di tgecrirt-ines, d ayen ara t-yeǧǧen ad yuɣal mbeɛd la rééducation, ciṭuḥ ciṭuḥ, ɛla ḥsab akken t-id-nnan, l'opération elle est réussie et c'est tant mieux. D ayen i nettmenni i Ucci i nḥemmel, ixuṣ tineggura-yakini, aṭas niqal i d-yekkaten deg-s, taggara akken iɣab, akken iɣab, ben, ixuṣ, iban-d ixuṣ umkan-is, voilà. Nettmenni-as ccfa neɣ ḥellu s lɛejlan, wa ad d-yuɣal ar la JSK, wa ad ikemmel amecwar-ines. Ɛla ḥsab aki, donc, ɛla ḥsab ayen d-iffɣen sɣur la JSK, nnan-d belli azekka ara d-iffeɣ di la clinique, anda, donc, ad yebdu la rééducation-ines, akka gar sin wussan ad yebdu la rééducation, u ad tdum azal n 6 ar 7 chur uqbel ad d-yuɣal Ucci ad ilɛeb ar tama ileɛɛaben n la JSK. Ihi d wakini i d ayen yessefraḥen, lexbar amezwaru yessefraḥen i d-newwi akkagi i ɣ-d-iwwḍen tura kan tameddit-akini, nettmenni-as ccfa neɣ ḥellu s lɛejlan i Ucci, nwi fort. Voilà. Voilà, donc, d waki d amezwaru. Tis snat, tura ad d-nuɣal ɣer temsalt n Crif Mellal, akken teẓram, ibeggen-d lɣiḍ-is s zzɛaf di Lemdeyya, u iɛawed-it-id zdat la chaîne Lheddaf, yewwet-d Crif Mellal deg imḍebbren Lemdeyya, imḍebbren Lemdeyya, amek i telḥa ɣur-sen, amek i tɛedda temlilit n ddabex uḍar dinna di Lemdeyya, yenna-yak d ayen ur iqebbel leɛqel, aṭas n leḥwayeǧ i yeffɣen berra lqanun, ladɣa le penalty i yefka Bekwasa, neɣ l'arbitre Bekwasa, yefka-t mebla ma yeḍra-d kra ɣef uleɛɛab-nni i yeɣlin, yeɣli s yiman-is, yefka-yas penalty mebla ma yettuc-it ujewwal la JSK, yenna-yak c'est pas un penalty, d ayen, mbeɛd d ayen i t-yewwin, yewwet-d deg sin n yimḍebbren n la FAF, yenna-ak nutni i yellan deffir n waya, yewwet-d deg-sen, yenna-ak d nutni kan i yellan deffir n waya, yiwen d Ɛumar Ḥeddad, ma d wayeḍ d imḍebber yettdizinin les arbitres ara yesselḥun timliliyin d Amalu, Mass Amalu, donc d netta i d-yenna, umbeɛd ayagi yewwi la FAF tessufeɣ-d yiwen communiqué, yenna-ak akken ur t-qbilen ara, yedda-d kra n wawalen deg wayen d-tenna la FAF, imahat sɛan qessiḥit cwiya ar tama n Mellal, imi nnan am ticki yebɣa ad yefk nneḍra n diri i lfutbol algérien. Donc teqqel tezmer akken qqaren ad tpolitizi tamsalt. Donc nettmenni kan imahat ad d-yuɣal ad d-ires leɛqel, u diɣenni ur yettruḥ ara lḥeqq akkagi, d ṣṣeḥ yesɛa lḥeqq Crif Mellal, imi ara k-yini ad prépariɣ l'équipe, ad azzleɣ, ad uqmeɣ bac ad nlɛeb, win tt-yewwin, yewwi-tt. Mais mbeɛd ad d-kecmen des relations extra-sportives, anda yezmer yiwen, xas yelɛeb netta s nneyya-s, wayeḍ ad tt-yelɛeb s teḥraymi, en quelque sorte. Donc ad d-yawi ayakini ur ilaq ara ad t-neqbel, ɛla ḥsab akka i d-yenna. La FAF d acu i k-tenna deg wawal i d-wwin? Yenna-ak, la FAF dénonce encore une fois ce genre d'attitude qui jette l'anathème sur des responsables, mais qui également cultive et entretient la suspicion ainsi que les conflits au sein de la famille du football. Tagi tura, c'est une phrase grave, parce que c'est une accusation. Est-ce que l'accusation-agi diɣenni, ula d nutni, la FAF, est-ce qu'il est fondé ad d-tiniḍ ɣef yiwen président d'un club, ad d-tiniḍ leḥwayeǧ-agi, bla ma teẓriḍ, bla ma tesɛiḍ les preuves, imi ara s-tiniḍ, il jette l'anathème sur des responsables, mais qui également cultive et entretient la suspicion ainsi que les conflits au sein de la famille du football. Lmeɛna-s, la lecture-ines tesɛa lmeɛna meqqren. Ilaq ad rren mliḥ ddehn-nsen ɣur-s, ladɣa imḍebbren n la JSK, ilaq ad walin mliḥ tamsalt-akini, amek ar wanda i tezmer ad tt-tawi. Donc wakini, ma di tama-s, Crif Mellal, rran-d, nnan-d belli nekkni ad nruḥ ar le tribunal sportif, le TAS, f ayen ɛnan la FAF, imi llan sin yimḍebbren, il les accuse, yenna-ak nekkni nesɛa les preuves, nesɛa ttṣawer, nesɛa aṭas n leḥwayeǧ, les preuves, ihedder-d ɣef les preuves, ur neẓri ara, mbeɛd ad tent-id-ibeggen bla ccek, yenna-ak ad ruḥen diɣenni en justice en civil, ɣef winnat, ɣef le président du club l'Olympique de Médéa, imi yenna netta, il a fait une tentative de corruption, yebɣa ad yaɣ le match, yexdem une tentative de corruption, yenna-ak wikini ur nettsemmiḥ ara deg-sen. Wa ɛla ḥsab-is diɣenni aṭas n wawal i d-yewwi, imahat awal-nni zaden, balak plus que sa pensée, akken qqaren, anda k-yenna ad neḥbes, ur nettekki ara, ad neḥbes championnat. Dinna, ça va être encore une catastrophe pour la JSK, ma teḥbes championnat, am tikini diɣenni, ur neẓri ara amek yettwali Crif Mellal tamsalt-akini, mais ayakini, c'est grave, c'est grave, donc anda ara tessiweḍ temsalt-akini. Ihi, d waki i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Tura kan akka s lɛejlan, ad wen-id-awiɣ kra isallen dakini ɣef temdint n Tizi Uzzu, d acu i d-yellan dakini ass-akini, llant-d les marches, qwant les marches ass-akini daki di temdint n Tizi Uzzu. Qwant les marches, les marches, ixeddamen n la commune Tizi Uzzu, nutni i tt-yebdan, nutni i d-cnen tikliwin i d-yeḍran ass-agi dagi temdint n Tizi Uzzu, bdan akka tettwalim tteswira-yakini d ixeddamen n tɣiwant n Tizi Uzzu, d nutni yebdan la première marche ṣṣbeḥ-akini ɣef lewhi n 9, 9 u ṛebɛ. Umbeɛd syin akkin bdan-d, ffɣen-d ṭṭebba, imejjayen, ruḥen-d s waṭas, ruḥen-d akk di lwilaya, ruḥen-d akken ad lḥun, wa d-ikken deg umussu-yakini populaire, ugdud, neɣ le mouvement populaire akken pour les libertés, kul yiwen amek i s-ittsemmi, akka tettwalim ttṣawra-kini, wwin-d les vidéos, tzemrem ad ten-twalim di Kabylie News Télévision, d tikini akk i tettṣawar d ilemẓiyen, d ixeddamen, akk i ixeddmen dakini, i ixeddmen di ttawilat udawi n dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, akka tettwalim wikini akkit, ttṣawar i d-newwi les marches-akini i d-yeḍran dakini di temdint n Tizi Uzzu, bdant jwayt 10, ruḥ d asawen, llant tiyiḍ diɣen i d-irennun, mačči d yiwet les marches ass-agi yellan, akken ṭalaben akkit ad ibeddel le système, ad ibeddel nniḍam amek i tetteddu tmurt. Donc, voilà, d tagi i d-ttṣawar d-newwi ass-akini ɣef dakini di temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Donc, akka ttwaliɣ llan wid i d-ikecmen dihina si le forum, walaɣ Naṣer, Iker Uberkan, yenna-d azul Dda Muḥ, azul a Naṣer, lɛeslama-k. Fadila Si Smaɛil tenna-d la corruption gangrène le football par la bénédiction de la FAF et de la Ligue, qui sont partie prenante du système pourri qui gouverne le pays et font le peuple, qui exige, et dont le peuple exige le départ. Hakim Lounis, yenna-d bonsoir, bonsoir à Lounis. Liberté d'expression, bientôt le football mafieux, tu rentres dans la poubelle de l'histoire. Hakim Lounis iɛawed-d yuɣal-d, yenna-d vive JSK. Ma d le chevalier Brave, yenna-d vive Mellal et vive JSK. Donc, d wakini i d le forum. Ad d-iniɣ kan diɣen ass-akini lexbar-agi yesseḥzanen, yewweḍ-aɣ-d lexbar s ttawil dakini d winat, l'affichage public i d-iḍerrun deg temdint n Tizi Uzzu. Yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Ḥemmic Yusef, mmi-s n Racid, ass-agi 19 meɣres 2019, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, ass-agi ad yili uɛezzer fell-as deg uxxam-is, deg uxxam familial i d-yezgan di Timizar n Leɣbar. Wa ad yettwanḍel azekka, ma yebɣa Rebbi, le 23 2019, di tmeqbert Timizar n Leɣbar, ad t-yerḥem Rebbi, nusa-d ɣer Rebbi, ad nuɣal ɣer Rebbi, akken d-yedda deg wawal n Rebbi. Donc, yewweḍ leɛfu Rebbi, Mass Yusef, fils de Rachid, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Donc, d wikini kan i d isallen n wass-akini, wwiɣ-awen-t-id. Bɣiɣ kan, ma ahat tzemrem tura, ma tebɣam ad tessiwlem, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ dakini, ad d-nawit ɣef wayen tebɣam. Tebɣam tasertit, tebɣam ɣef la JSK, tamsalt-agi n la JSK tettxewwif cwiya, tettxewwif ɛla kulli ḥal, tettxewwif cwiya, meɛna, ncallah ad yuɣal kulci ar leɛqel, dɣa win yeslan ad d-yessiwel, tzemrem ad d-tessiwlem, c'est le moment, ma ulac nekkini, ma yella ur d-tessawalem ara, sɛiɣ d acu ara xedmeɣ dagi, fkiɣ-awen-d l'essentiel, l'information, fkiɣ-awen-d lexbarat, tura d kunwi ara iwalin ma tebɣam ad d-tekkim di tedwilt-akini. Merḥba, lɛeslama. Ma ulac, ad nɛeddit ar wayen nniḍen. Tessawel-d syakini. Dakini, neẓra wi d-issawalen. Wi d-issawalen, amer ad d-ɛiwdeḍ-iyi axir, parce que dak ur zmireɣ ad k-id-ṭṭfeɣ. Allô, ma tebɣiḍ ad d-ɛiwdeḍ, ur zmireɣ ad k-id-ṭṭfeɣ sakini. Ẓriɣ ara acuɣef dihina, acuɣef ur d-iddéclenche ara dihina. Voilà. C'était tura nwali dihina. Sihina ara d-déclenche normalement. Voilà, tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ ad d-tessiwleḍ i wi d-issawlen, ur ẓriɣ ara ma d Madame Takfarinas. Voilà, atan yessawel sihina, neɣ takini d Amal takini. Allô? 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 Allô, lɛeslama. Allah yesselmek, azul fell-am, Dda Muḥend, ça va? Amek i tettiliḍ? Ça va, Amal? Amal di Dijon. Ça va, alḥemdulillah. Dijon, yak, tettuɣ tiswiɛin, nekk d amɣar, Allah ɣaleb. Lyon, Lyon. Lyon, Lyon, ḥqa, ih. Lyon, oui. Parce que yessawel-d waqila d Kamal iḍelli d Dijon, voilà. D'accord, ouais. Ça va, Amal? Ça va, alḥemdulillah, kenwi amek i tettilim, ça va? Ça va, aql-aɣ, tettwaliḍ l'affaire akini Mellal, oui, akked la FAF, ça chauffe, hein. Ça chauffe au bout d'un moment, après, ma d-yella akken, bnadem. Trop, c'est trop quand même, un penalty imaginaire, kan akka, laɛben bien, bien, voilà, dernière minute, yessexṣer-iten quand même, c'est pas facile d'accepter ça. Là, c'est un penalty imaginaire, vraiment imaginaire. Ben oui. Le joueur, il a joué la comédie, yeɣli, yeɣli ɣer lqaɛa, l'arbitre yuzzel yessifli penalty direct. Ben oui, ben oui. Et déjà, auparavant, il y a un ssiwlen pour négocier, zeɛma, pour vendre le match et tout ça. Ben voilà, du coup, ils ont cherché l'occasion, donc c'est une occasion, fkan-asen penalty, voilà, le match, c'est tout, hein, voilà. Pour eux, c'est bon, mais pour nous, c'est un début des problèmes, quoi. Oui, oui, oui. Voilà, parce que franchement, ça se fait pas, ça se fait pas. Il faut, surtout même l'arbitre, quand même, il est honnête, il est juste. Mais kemmini, ini-yi-d kan, kemmini akka tettwaliḍ tura. D acu yezmer ad yexdem yiwen, Crif Mellal weḥd-s, ma yella wiyaḍ ttafqen akkit ad xeddmen akkagi? Ma yella ttemsefhamen akkit, ḥaca netta ur yezmir ad ilɛeb lleɛba-kini, d acu yezmer ad t-yexdem? En fait, ma d-ɣliḍ, ḥaca gar lɛibad, soit am akka ɣur-sen la loi-nsen, soit loi am nitni, neɣ ma ɛezlen kan tuxxam, voilà. Oui. Et c'est difficile. Parce que tura netta ad yettɛeggiḍ akka, ad yettruḥ à la justice, ad yettruḥ ad t-sanctionner, ad t-suxamen, c'est un problème. Ben oui, ben oui, c'est ça, bɣan ad perturber, bac ad perturber l'équipe, hein, wala mazal cwiṭ ḥatta les premières, après bɣan ad s-ten-laɛben, c'est comme ça. Parce que rien ne les empêche tura akkagi, xas i lbaṭel, zemren ad sanctionner. Bien, ben oui, c'est ce qu'ils cherchent, justement, hein. Ah, chaque fois, ils le provoquent, à sanctionner, c'est malheureux. Yezmer ad yexdem ccɣel-is bla ma yenna-d di lheddaf, bla ma yehder, yezmer ad yexdem ccɣel-is bla ma yeẓra. Oui. Tu vois? Non, ur tesɛad, teẓriḍ d acu diɣen, nekkini, c'est mon point de vue. Icba-d Rebbi, ur tesɛad ara lḥala n la JSK. Amer sɛan, amer la JSK tesɛa de bons attaquants i d-yewwin trois buts. Akken yebɣu l'arbitre yefka un penalty i l'équipe adverse, ad yefk deux penalties, mais daymen terbeḥ, terbeḥ. C'est ça. Voilà. Il faut s'assurer avec de bons résultats pendant la première mi-temps, pendant la deuxième mi-temps, mbeɛd xas akken yebɣu yexdem l'arbitre, il ne peut pas être flagrant, ad yefk trois penalties pour l'équipe adverse. Oui, exactement. Voilà. Tout à fait, ouais. Donc, après, voilà, c'est un match, am akken yenna-d déjà l'un des supporters, il fallait pas des lignes. Du coup, c'est pas un match à huis clos, ils n'ont pas respecté la sanction, quoi. Absolument. Et c'est malheureux, là, c'est malheureux ce qui se passe. Alors, ma tili akk ar tmurt-nneɣ, ki tleḥḥu, tleḥḥu, tleḥḥu. Mais normalement, a Dda Muḥend, ma ilint les preuves, sɛan les preuves, c'est pas un penalty, c'est un penalty imaginaire, ur existe pas penalty. Eh ben, ils vont faire juste avec les preuves et c'est tout, hein. Tura zemren ad ruḥen, zemren ad ruḥen ar le tribunal sportif, umbeɛd zemren ad awḍen même à la FIFA, umbeɛd ça risque, umbeɛd ça risque même l'Algérie, elle risque d'être condamnée, hein, risque d'être exclue balak. C'est ça. Eh ben, écoute, au bout d'un moment, ma ilaq akken i qqaren ad iglu zzerb s texsayt, ad iglu yes, voilà. Mais bac yiwen bac ad iruḥ ad k-irkeḍ, ad s-tiniḍ non, ulac, bah, au bout d'un moment, ma rgil, c'est trop. Voilà. Il faut aller, oui, oui. Il faut pas se laisser faire, non, aql-aɣ dans un monde, deg yiwen n lweqt, franchement, il faut pas se laisser faire, parce que tu te laisses faire une fois, deux fois, après, ad tuɣal tɣur lɛibad, c'est une habitude. Un jour, ad révolter, ad d-tiniḍ non, bah, actuellement, ce qui se passe là, voilà. C'est des sous, même tout le monde y fait ça bizarre, tu vois. Eh, oui, là, c'est malheureux. Voilà. Eh, mais au bout d'un moment, qqaren-ak Leqbayel, ulac ṭṭar yufgen ur yiris ara, trop tard, lḥeqq ad yuɣal iban, hein. Oui, d assis ad d-yuɣal ar ubrid. Ah oui. Voilà, il faut y aller kan tout doucement, et puis ad tifru, ncallah, yak Rebbi ɛla xir, ncallah. Ncallah. Tanemmirt. Tanemmirt a Amal, merci, merci d'avoir appelé. Avec plaisir, hein. Ruḥ d wayeḍ, saḥa, merci. Merci Amal i d-issawlen di Lyon, tiki d Amal tedwilt-nneɣ, tanemmirt tameqqrant. Voilà, tura ma tzemrem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, on est prêt à vous recevoir. Aql-aɣ dagini, ad nernu kra, le temps nécessaire bac ad d-tawim awal-nwen, balak ur ẓriɣ ara ma tesɛam problème, balak mi ara d-tessiwlem, ur ẓriɣ ara, ẓriɣ ara. Wagi d Naṣer, wagi d Naṣer. Ala ɛeslama a Naṣer. Amek lxir fell-awen a Dda Muḥ? Amek i tettiliḍ, ça va? Alḥemdulillah. Naṣer, Naṣer si Luxembourg i ɣ-d-issawal. Ɛeslama-k. Amek akkit? Wallah, alḥemdulillah. Ad tebɛeḍ l'actualité? Ad ntabeɛ cwiya, surtout plus qu'est-ce qui se passe en Algérie. Oui. Voilà. لا، والله، بصراحة، يعني، tamurt i tezwar par rapport à la JSK, mais quand même, la teqqaz la rapport. Oui. Cwiya, avec ayen akka la convocation akini pour Crif Mellal diɣen, pour avoir dénoncé l'arbitre, et cetera. Akkit, amek i tettwaliḍ? Wallah, ara kini ɣef ddfeɛ tiɣay wa Dda Muḥ. Voilà. Kini déjà kini, je suis contre les déclarations. Netta yeẓra tleḥḥu tmurt. Oui. Acu ara k-iniɣ, nekkni nesɛa déjà. Lukan tmarki les buts, wallah, lukan tagi ad yefk xeṭ cinq penalty. Lukan tmarki. Nesɛa des jeunes, ils sont pas expérimentés bzaf, mais ixuṣṣen. Oui. Il faut qu'on s'adapte avec les choses, avec les moyens du bord. Oui. C'est-à-dire, meɛna diɣen uqbel le match, ara twaliɣ belli llant les conférences de presse, ad nawi, et cetera. Normalement, ur yezwir ara ɣur-sen. Toujours xeddmen, akken qqaren s taɛrabt, yesṭra. Ṣṣerf-nneɣ, ad nruḥ ad nexdem aqerruy-nneɣ, motiver les joueurs-nneɣ, et cetera. Yeẓra belli akken Lemdeyya ad tleɛɛeb i wakken ad nruḥ ad nxedem kullec. Oui. Kullec. I tura, ilindi, la JSK tṣubu, wala le stade am archi complet, le président fi club ttruḥun ar Tizi Wezzu, c'est normal. Yeqqar ara belli zeɛma Lemdeyya ixeddmen mačči d lḥaǧa. Tura nekkni diɣen, a Dda Muḥ, nwala. Oui. Nekkni, ayen i d-yennan, aql-aɣ nesla-yas, aql-aɣ nqeɛɛed deg uqerru-nneɣ. Nekkni diɣ, d acu nwala a Dda Muḥ. Nwala d ṣṣeḥ, donc, wass-agi, d ṣṣeḥ, déjà nesɛa les antécédents avec la JSK. Mačči la première fois neɣ la deuxième fois. Mi ttilin 10, ttilin 20, ma s-ttagin plus de fois. Oui. Et dans les déclarations, la sanction, ma la sanction, les joueurs, un handicap, qui, il faut que Oui. Et, par exemple, il faut un plateau, la politique. Tura Dda Muḥend, atan sport, kan sport, akken d-ttwaliɣ, kini iqerrun Lezzayer cwi pour. Yeɛni, les matchs, les chats, et cetera. Akken le sport, ad yeqqim le sport. Mais c'est le seul président, mais, yeɛni, c'est pas méchant, i yettqelliḥ ciṭuḥ. Yeɛni, c'est pas méchant, i d-nniɣ awal, yettqelliḥ. Mais, genre, xfif cwiya. Oui. Kif i ttwaliɣ leḥwayeǧ daba. Yeɛni, il faut ad yeqqim sport, ad yeqqim le club-ines, ad yesli, ad yekkaṭi joueur-ines, le staff technique-ines, nekki yewwi-d Rebbi. La tura mazal, anda nwali la presse, neɣ journaliste, nruḥ ad d-iɛawec, d axuya, nekki, non. Il faut ad qqaren, ciṭuḥ rrezana-agi, nekk, ciṭuḥ n rrezana, ciṭuḥ, lḥal. Oui. Ayen d leqruy, ad leqruy. Mi ara tessufɣeḍ akken, medden ttḥewwisen les défauts-nni. Ttḥewwisen ara les qualités-nni, a Dda Muḥ. Toujours les défauts-nni, ttḥewwisen ara ṭṭfen. Atan yehder-d, yehder-d tidi, ana, kulli ḥal, normalement, mais normalement, à l'occasion, c'est à l'occasion, Ttɛeggiḍ cwiya, ttɛeggiḍ cwiya, ur d-yetteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik, ttɛeggiḍ cwiya. Naf, yettak l'occasion i fédération, i wakken tettḥewwisen ṭṭbiḥ-nni akkagi i tebda, i wakken ad sanctionner, nekkni Crif, leḥwayeǧ nebɣa ara des sanctions, des paralyser l'équipe, le club, neɣ, ana, kini yewwi-d Rebbi ad isenqes obligatoire Dda Muḥ. Il faut ad isenqes déclaration, kečč ara les déclarations-ines sportives, politiques. Ur d-yetteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik, a Naṣer. Naṣer, ṣṣut-ik ur d-yetteffeɣ ara mliḥ, mliḥ. Dɣa tesɛiḍ micro-nni, il a un problème. Voilà. Yettxercic, yettxercic, il coupe, yettkupi, yettkupi, ur d-yettbin ara mliḥ ṣṣut-ik. Ma tebɣiḍ ad kupiɣ, ad ɛiwdeɣ. Ɛiwed-d, ɛiwed-d, i axir. Parce que diri-t le son, diri-t le son, ur k-id-fehmen ara même wid ara d-yuqmen. Voilà. D'accord. Essaye de rappeler. Ṣaḥa. Merci. Naṣer, ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut mliḥ, il vaut mieux vérifier tiswiɛin le son, ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut, fehmeḍ ara mliḥ, voilà. Donc, tanemmirt i Naṣer d-isawlen si Luxembourg. En attendant ad d-iɛiwed, voilà. Voilà, c'est mieux, même l'image, elle est meilleure. Voilà, c'est mieux. Et tura tesleḍ-iyi-d? Ah, tura, très bien, même l'image, elle est meilleure. Avant, vraiment, c'était catastrophique avant. Parce que ar ɣur-i yettɛedday-d mliḥ a Dda Muḥ, parce que aql-i xedmeɣ dagi la télé, le son yettɛedday-d 5 sur 5. Nekk dagi le retour net, ḥusseɣ-as belli yesxerxic, ur ẓriɣ ara, balak ihi ɣur-i. C'est possible. Maɛlic, vas-y, vas-y, essaye de nous expliquer amek i tettwaliḍ akk tilufa. Tura même l'image teffeɣ-d bien. Anɛam, ɛiwed kan a Dda Muḥ, acu d-tenniḍ? Nniɣ-ak même l'image teffeɣ-d bien par rapport à uqbel, mi d-tessawleḍ uqbel. D'accord. Nniɣ-ak-d, il faut que tura ad isenqes les déclarations-ines avant le match, après le match. Oui. Je préfère, je préfère. Ixeddem les déclarations a Dda Muḥ. Ixeddem les déclarations. Netta c'est un jeune, ur yessin ara la mafia-agi-inek amek i tleḥḥu. Alors netta iruḥ-d s nniya-ines, vaut mieux, parce que netta iruḥ-d s nniya-ines, ara ixeddem, teẓra belli yewwi-d un bon projet pour la JSK, yeɛni ulaḥedd anwa, akken qqaren, ulaḥedd anwa i ixedmen pour l'instant, à part l'Athletic Paradou, ixedmen un bon projet. Tura netta, il faut ad ixeddem i ṣṣemt, i ihedder ara les fausses, les mauvaises déclarations. Il fallait pas ten-yekcem, mi ara ihedder i sport, ad yeqqim i sport. Mačči n'importe journaliste, ad s-id-yejbed kan iles-is, ad d-yejbed ayen i yellan deg ujeɛbub-is. Netta meskin s nniya-ines, les journalistes-agi kan, t'es un journaliste a Dda Muḥ, keččini awi-d ukan ad d-tawiḍ une information, yeɛni meɛluma, ulaḥedd anwa i tt-id-yewwin. Alors, iskifi nutni awi-d kan jebden-as-id iles-is. I netta diɣen meskin am nniya, yewwi-d lɛeqliya n l'Europe, parce que iɛac i Lalman, iɣil atan i lǧennet ikessar-nni, dinna i tmurt. Alors, iskifi nutni dinna akked ucanen. Awi-d kan anda ara s-tefkeḍ aɛrur-ik, ad k-yegzem. Absolument. Il vaut mieux lɛeqliya, ma yewwi-d lɛeqliya n l'Europe, d lɛali-tt pour le projet. Mais pour la gestion, pour ayen, ma tesɛiḍ quelque chose, tesɛiḍ quelque chose à reprocher, neɣ ayen, ti l'arbitre, ayen, ulac am ad txedmeḍ bla ma tenniḍ-id i la chaîne telle neɣ i la chaîne telle. Ad txedmeḍ, vous faites le recours nécessaire, s'il faut ad truḥeḍ à la FIFA, ruḥ à la FIFA, mais deg winat, c'est-à-dire de façon, par des démarches officielles, bla ma teqqareḍ-id i la chaîne, wihen akka, wihen akka, wihen ixdem akka, wihen ixdem. Ur t-id-qqar ara akk. Ṭṭef les preuves-nni, awi-tent. Awi-tent, ma rran-ak-id lḥeqq dagi i Lezzayer d lɛali, ma ulac, c'est normal, c'est ça le football, c'est une organisation mondiale, ruḥ, s'il faut ad truḥeḍ à la FIFA, ruḥ à la FIFA. Ulac fell-as, ttruḥun tura, tout le monde, tout le monde, il y a beaucoup de joueurs, iruḥ lḥeqq-nsen, d les Algériens, neɣ d wiyaḍ, neɣ i tmura nniḍen, iruḥ lḥeqq-is, yessaweḍ armi d la FIFA, yeqqel-it-id lḥeqq-is, c'est comme ça, hein. Voilà. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Et c'est pour ça, a Dda Muḥ, i d-nniɣ, il faut que ad yessenqes, nekkini je préfère, i tuɣal ara d-ihder yak. Nekkini, normalement, netta iɛac i l'Europe, yeẓra belli en Europe, les présidents, c'est rare anda d-heddren. C'est rare. Dinna, c'est pas nécessaire. Dinna le football, dinna ileḥḥu le football akken ilaq. Donc, c'est pas nécessaire ad d-ihder. Ma yehder-d, peut-être ad d-ihder pour faire un recrutement, pour faire quelque chose d'extraordinaire, c'est tout. Voilà, voilà. Et ben, c'est pour ça, nniɣ-ak, tant que ma la yewwi-d lɛeqliya n l'Europe. Voilà. L'Europe, les présidents ur heddren ara. Ad yeǧǧ, yesɛa l'entraîneur. Mi ara yexdem, mi ara ifak lmatch-is, ad d-yefk ɣef wacu i yerbeḥ neɣ ɣef wacu i yexṣer, neɣ ɣef wacu i d-yewwi match nul. Ma d ayen nniḍen. Et pourtant, atan yeǧǧa Monsieur Ɛibud, ana normalement, d netta, akk d winat-nni, amek s-qqaren, iruḥ yisem-is si leɛnaya, i yellan à la communication. Mass Belḥsen. Belḥsen, Muḥemmed Belḥsen. Voilà. Alors, meskin. I leɛnaya-k a Dda Muḥ, ana k-yexdem ugin-ak la communication. Et ça fait net, ana pour la communication, à la fin de compte, nettwala ara, ما نشوفوهمش في la communication. À quoi ça sert alors? Araji, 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 akken i s-tfehmeḍ, la communication, il faut pas voir, bon, le porte-parole, yezmer ad d-yehder. La communication, ils font tout un, c'est un travail de fourmi qu'ils font. D ayen nwala, hein, parce que il faut voir la communication. Même les panneaux publicitaires, mi tettwaliḍ le stade, d nutni yettazzalen akk fell-as, d nutni ixeddmen akk leḥwayeǧ-nni. Les sponsors, le travail avec les sponsors, le travail, c'est un travail extraordinaire i xeddmen, ur d-ttbinen ara, ɛla kulli ḥal akkagi, ur d-ttbinen ara, parce que pour eux, ils font le travail de communication direct, déjà la gestion de la page Facebook, la gestion, amek i s-qqaren, les vidéos i d-txeddem ɣef les préparations, ayen akk, teẓriḍ belli il y a certaines chaînes de télévision ttawint les vidéos n JSK, hein, carrément, ils les diffusent sur les chaînes. Donc, c'est un travail i xeddmen sur la communication. Plus tpréparen même un site internet, tpréparen des tas de choses ar zdat. Mais kul ḥaǧa, steqsaɣ Mass Belḥsen, steqsaɣ-t, yenna-d kul ḥaǧa s lweqt-is, yernu il faut des moyens, donc il y a des priorités, les moyens financiers à dégager, et cetera. Donc, yernu mačči d le chargé de la communication qui va s'exprimer sur certaines questions. Am Mass Ɛibud. Netta, c'est le porte-parole, c'est vrai. Voilà, c'est le porte-parole. Oui. Voilà, tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ a Dda Muḥ neɣ xaṭi? Oui, oui, mais tiswiɛin, bon, ils font des choix, justement, ẓran acu nekkini pour moi, au fond Dieu, Crif Mellal ad yeqqim à côté, yettuɣal ara ad yexdem les déclarations, yerna diɣen, akini, nekkini pour moi diɣen, d netta i yettperturbi ciṭuḥ l'équipe-agi-nneɣ. C'est les déclarations-agi, a Dda Muḥ, aseggas-agi-nnek, ur tt-yewwi number one, la polémique-agi-nnek, la JSK, d netta. Maɛlic, tura zdat, ncallah. Tura, nekkini, wagi-nnek, Crif Mellal-agi d-nenna ara ifuḥ. Acu yelha? Le projet d-yewwi, ula ḥedd anwa i yesɛan projet am wagi-nnek. Ara nwala belli les sponsors, Allah ibarek, ara d-rnun, ara d-rnun, ara d-rnun. Yeqqim kan ciṭuḥ uqemmuc-agi, il faut que, akken qqaren, lfem, lmezmum ma d-texlu ddebana. Aqemmuc i iɣelqen, tekcem ara tizit. Non, tella yiwet lḥaǧa, tella yiwet lḥaǧa, Naṣer. Tiswiɛin ad tesɛuḍ lḥeqq, ad tesɛuḍ lḥeqq. À force de crier lḥeqq, mkul ass ad tettɛeggiḍeḍ, ččan-iyi lḥeqq, ččan-iyi lḥeqq. Ad qqlen yimdanen ad as-inin, ur k-ttamnen ara, d lḥeqq-ik, mais ils préfèrent s'aligner sur les autres. Fehmeḍ? D ṣṣeḥ a Dda Muḥ, d ṣṣeḥ. Voilà. Tura teẓriḍ, ak qqaren wagi c'est un comique. Kul ssmana ad d-yaf lḥaǧa, kul ssmana ad d-yaf lḥaǧa. Après la fédération diɣen, am ad ikemmel akka a Dda Muḥ, ad tpini, ad tpini mliḥ, wiyaḍ après nutni d anect-agi i ttḥewwisen. Zemren, c'est-à-dire ad s-zzin, ad s-zzin, ad s-zzin kul, xeẓẓer kan amek i s-xedmen i Zerwaṭi a Dda Muḥ. Deg wasmi i yaṭaki directement monsieur Zetchi, le président la fédération, skartin waqil ẓriɣ ara acḥal i t-wten, 2 ans neɣ aseggas, akken, aseggas, aseggas. Alors, ce qui fait, wagi a Dda Muḥ msefhamen. Am le pouvoir-nni yesɛan nekkni, way gar-asen. Alors, ce qui fait netta ad ixdem lxedma-ines, ad isali l'équipe-is, ma d yesɛa lḥeqq-is, iwala belli vraiment yesɛa lḥeqq, a xuya, ad iruḥ ar ṭṭas, iruḥ ar ṭṭas, ad yali ar la FIFA. Tanemmirt, ad iruḥ ar Zurix, voilà. Tanemmirt, merci. يعطيكم الصحة، بقاو على خير. Merci a Naṣer. Aya, bqa ɛla xir. Et vive l'Algérie. يعطيكم الصحة، wigi akka ixedmen la marche ass-agi diɣen. Oui, oui, ṣaḥa. Merci. يعطيكم الصحة. Ah bah, très bien. Ṣaḥa, merci a Naṣer. Allez, بقاو على خير. Aya, bslama. Au plaisir. Donc, d Naṣer i ɣ-d-isawlen di Luxembourg, yenna-yak, ma lebɣi Crif Mellal, même s'il a des preuves sur des choses, dans un cadre légal, et cetera. Il y a des recours, il y a des mécanismes pour ça, sans être obligé d'aller les crier, de les exprimer. Surtout, ça, il est un peu, le terme en français, il s'exprime un peu, s lḥamas, akkagi, les gens, ils prennent ça pour de la colère, alors que c'est un moyen d'expression que ssneɣ, xaṭer win, ssneɣ lḥala-yakini, ssneɣ lḥala-yakini, win qui, lorsque parfois pour défendre bien mon idée, je me mets à insister de telle façon, imdanen qqaren-as zeɛfeɣ, non, c'est un moyen de m'exprimer, mais ḥesben belli d tuzɛfin i zeɛfeɣ, et parfois, ça, acḥal d abrid, ça se retourne contre moi. Xas sɛiɣ lḥeqq, d nekkini i iɣelṭen, ttwalin-t akkagni yimdanen, yenna-yak, ẓriɣ winna i yuran yiwet, une expression akkenni, yenna-yak, le mensonge est plusieurs, la vérité est une. Et pourtant, yenna-yak, l'équation, elle est difficile. Le mensonge, ouais. Ma neddaklen, Mais la vérité yiwet, yiwet ur tezmir ara ad taffronti tous les mensonges. Ouais. Mais Rebbi subḥanu, surfet-iyi ma ahat llan wid iḥemmlen ad d-nini kra icudden ar truḥanit, ar ddin, yedda-d deg wawal n Rebbi anda k-yenna, yenna-yak ilaq, yenna-yak ḥader k-yeɛǧeb aṭas lxabit, yenna-yak, ih, yenna-yak ḥader k-yeɛǧeb ketrat lxabit, ixwa lxabit. Daymen ilaq ad teṭṭfeḍ deg ubrid, xas akkenni yeqwa, d wid ifesden, is aṭas, xir ad teqqimeḍ weḥd-k, uya ad tedduḍ d wid ifesden. Wagi, yedda-d wagi deg wawal n Rebbi, ɛla kulli ḥal. Ḥemmleɣ ad t-id-smektiɣ i Facebook, di site, deg wayen nniḍen. Donc, d wakini i nebɣa ad d-nini, tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, merḥba yes-wen, ma ulac lweqt yettɛedday, attan 9 n 10 ɣer 4, newwi-d quand même, ayennat, newwi-d kra amecwar, akkagi, 9 ɣer 4, donc ssaɛa, qrib ssaɛa. Donc, voilà, ttwaliɣ waqila ad neḥbes kan tadwilt dagini. Ad ɛiwdeɣ yakan lexbar principal i d-newwi d učči i ixedmen l'opération avec succès. Akka, ixdem-itt di Tizi Wezzu, u twalam-d tteswira, učči dagini. Anda tteswira n učči, ata, učči, učči, voilà, atan yexdem l'opération avec succès, akka dans 2 jours, ma yebɣa Rebbi, ad yeffeɣ, ad yebdu, yexdem l'opération di tgecrirt-is, dans 2 jours, ad yeffeɣ, ad yebdu la rééducation, d acu kan, ur d-yettuɣal ara ɣer tama ileɛɛaben n la JSK, akka, waḥed n 6 cchur ar 7 cchur. D ayen i s-nettmenni, c'est un très bon joueur. Malheureusement, yeḍra-yas wayen s-yeḍran. Ad t-icfu Rebbi, voilà. Tagi d l'information principale. U les informations i d-nerna, ihi, d Crif Mellal qui est convoqué, invité bac ad yerzu ɣer la commission de discipline di la ligue, anda ad d-issefhem d acu, netta akked d uselway n l'Olympique de Médéa, ad d-issefhem d acu i d lmuckel i yellan, i d-iḍran, kul yiwen ad d-yawi les arguments-ines. Nettmenni kan diɣenni ur ttpussin ara ɣer lmuḥal, anda Crif Mellal diɣenni ma xedmen-as une sanction, ça va être difficile, va pas être bien accepté dagini, sɣur-neɣ, sɣur le club, sɣur le public kabyle en général, ça va être difficile. Netta, de toute façon, yewɛed, yenna-k nekkini, tamsalt-akini anda aselway n l'USMA akk d win n l'arbitrage, yenna-yak ad ten-yessiweḍ ɣer le tribunal sportif, wa ad ikemmel, ma d aselway n l'Olympique de Médéa, yenna-yak winna ad t-yessiweḍ ɣer ccṛeɛ, ccṛeɛ au civil pour tentative de corruption. Ihi akka, wid trisiti tetteddu ad teḥbes dagi ɣur-i, donc, ad wen-iniɣ kan tanemmirt, ken-id-mlileɣ i tedwilt i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, azekka ar tufat.